Assalamualaikum sobat sehat, ketemu lagi dengan saya Bang Rimpang. Apa kabar semuanya? Semoga kita semua baik-baik saja ya. Hari ini saya akan memberikan resep yang dipercaya kuat dapat menyembuhkan pegal linu, masuk angin, batuk dan pilek, yaitu dengan bahan-bahan serai 2 batang, jahe 1 jempol, kapulaga 3 butir, bersama madu 1 sendok makan dan air panas 100-300 ml. Caranya serai kita iris tipis-tipis, jahe kita kupas, sobat sehat, ini kunyitnya kita iris tipis-tipis. Tinggal kita masukin semua bahan ke dalam gelas. Sama kapulaga. Diamkan sekitar 5 atau 10 menit hingga airnya sedikit hangat, baru kita masukin madu 1 sendok makan. Oke sobat sehat, ini airnya sudah hangat ya, bisa kita tambahin madu 1 sendok makan. Ini bisa diminum 1-3 kali sehari saat sedang sakit, atau 1 kali sehari diselingin dengan ramuan lainnya. Oke sobat sehat, jika resep saya kali ini bermanfaat, silakan di like, comment, share, dan di subscribe agar saya lebih semangat untuk memberikan resep-resep simpel lainnya, dan semoga kita selalu diberi kesehatan yang baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.